Bismillahirrahmanirrahim. Mantong penjelasan tentang kondisi para nabi tentang teumakot kepada siksaan Allah. Dan berkatalah Fudail rahmatullah alaih, sampai riwayat akan lôn. Nyang beuna kalimat riwayat bèk hana mampu sampai. Karena hadis na nyang geuriwayat deungon sighat balaghani, kon rawahu mandum. Jadi, watèe taterjemah, datang riwayat bak lôn, kheun Fudail, bahwa sungguh Nabi Daud alaihissalam teringat ia akan dosanya pada satu hari, teubayang dosa. Maka melompat ia sa'iqan, hal keadaan dempik, ya. Kuk wadi'an yadah ala ra'sih, hal keadaan Nabi Daud meletak tangan di atas kepalanya. Geugrob, geukuk raya that, jaroe geupeuduek bak ulèe, hatta lahiqa bil jibali, sehingga terhubung ia dengan bukit. Ka trok lam glé keudéh. Maka berhimpun kepadanya Nabi Daud oleh binatang buas. Ka meusapat rimueng ngon singa. Maka berkata Nabi Daud, "Irji'u, jak woe keudéh awak kah." Maka hana ulôn maksud akan kamoe, ilôn kon kah kupeureulèe. Hanya saja lôn keuheundaki sihabéh-habéh klik di ateueh keusalahan lôn. Fala yastaqbalni illa bil buka. Innama uridu kulla buka'in ala khati'atih. Dam deh khati'ati. Nyoe atau beutôi kitab nyoe, matan tu. Maka bèk dihadap akan lôn keucuali deungon mo. Meunyoe ka tem mo jeuet duek inoe, meunyoe hana jak wéh. Wa man lam yakun dza khati'atin, seseorang yang tidak ada tersalah, termasuk rimueng singa bunoe, fama yasna'u bi Daud khata, maka apa yang akan memperbuat ia dengan Daud yang tersalah. Lôn salah, meunyoe ka jak meurumpok ngon lôn, ka tem klik, barô jeuet. Meunyoe hana, jak wéh. Ya. Wa kana yu'atibu fi kasratil buka. Na Nabi Daud geucela droe pada banyak menangis. Maka geukheun, "Da'uni abki qabla khuruji yaumil buka." Biarkan olehmu akan lôn, lôn mo sigohlom trok uroe, uroe mo, uroe mo nyoe, uroe kiamat. Jadi, Nabi Daud geupeuawai mo sigohlom trok uroe mo nyang seubeunarnya, uroe geubuka daftar keusalahan geutanyoe. Singoh uroe kiamat nyoe ka geupeuawai mo laju. Gohlom trok uroe nyang ubé buet, ubé buet payah tamoe. Qabla tahriqul idham wastighalul hasya. Sigohlom trok uroe nyang tutong tuleueng-tuleueng teuh dan berbimbang segala sanak saudara. Uroe akhirat kan nafsi-nafsi saudara ngon hai teumé peuduli keu geutanyoe. Dan uroe nyan kon asoe teuh mantong tutong, tuleueng-tuleueng teuh tutong. Ilôn sigohlom trok uroe nyan ka siap untuk lôn mo dan hana peue kajak paduli keu lôn bah meunan. Wa qabla ayyu'mara, dan lôn klik biarkan lôn klik sebelum bahwa diperintahkan pada malaikat ghilazun syidad, kasar, kreueh, tidak maksiat mereka itu malaikat akan Allah, apa saja yang memerintah ia Allah, maka akan mereka itu malaikat, dan memperbuat oleh mereka itu barang yang diperintahkan. Bak apu nuraka, "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun," keudeh. Di ateueh api neuraka na malaikat nyang kasar, kreueh, hana maksiat terhadap Allah, peue nyang geupeurintah mereka itu mengerjakan. Jadi Nabi Daud jinoe laju ka geumeulai geumo, yoh gohlom trok saat-saat meurumpok ngon malaikat nyang kasar nyang siap geutiek geutanyoe dalam apui nuraka. Dan berkata Umar bin Abdul Aziz, tatkala menimpa akan Nabi Daud oleh satu kesalahan, naqasa sautuhu, kureueng suara, karena Nabi Daud kan gèt that su, sehingga cicém jak deueng bak bahu Nabi Daud watèe geubeuet. Nyoe ka kureueng suara. Faqala, geukheun lé Nabi Daud, "Ilahi, Ilahi, hai Po lôn, bah sauti fi safai aswatis siddiqin." Ka gadôh suara lôn pada kebersihan suara-suara ureuëng nyang benar. Beurukon lôn teumasok keulompok siddiqin, suara lôn gét uroe nyoe ka gadôh gara-gara na keusalahan. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Nabi Daud alaihissalam tatkala treb monya dan tidak manfaat akannya oleh demikian. Ka treb that geumo, tapi hana lom treun sesuatu perintah yang bermanfaat keu Nabi Daud daripada Allah. Dhaqa dzar'uhu washtadda ghammuhu. Sempitlah hastanya. Nyan meunyoe sempit hasta, meunyoe basa geutanyoe hana glah langkah. Tapi basa Arab ka keu lagée nyan, kon langkah, hasta sempit. Washtadda ghammuhu, dan bersangatanlah kedukaan, duka, dukacita. Faqala, geukheun watée ka lagée nyan, mo sabe, tapi hana lom manfaat. Wahai Po lôn, adakah tidak engkau kasih sayang akan mo lôn? Dumnoe ka lôn mo mantong lagée thot lagoe, hana perubahan sapeue keujadian. Hana teusayang keu lôn? Maka wahyu lé Allah Taala kepada Nabi Daud, "Hai Daud, gata tuwoe akan desya gata dan gata ingat akan klik gata." Peue ka tuwoe keu desya, nyan taingat keu klik ka treb that, sehingga tayue gaséh sayang bak lôn, keu desya na teuingat keu Allah Taala. Faqala, kheun Nabi Daud, "Ilahi wa sayyidi, kaifa ansa dzambi? Wa kuntu idza talautu zabura kaffal ma'ul jari an jaryihi, wa sakana hububur rihi, wa adhallanit tairu ala ra'si, wa anastul wuhusya ila mihrabi." Wahai Po lôn dan peumimpin lôn, bagaimana lôn tuwoe akan desya lôn, padahai na lah lôn apabila lôn baca Zabur, teudong ie nyang teungoh mengalir daripada mengalirnya. Nyan dub gét su. Ie teungoh ilée idong. Ka saboh. Lheueh nyan ka gadôh. Dan tetaplah hembusan angin. Angin teungoh ipot teudong. Dan dipeunaung akan lôn lé cicém di ateueh keupala lôn. Cicém jak dong di Kon ateueh ulée, nyoe ateueh ulée meuganggu kan. Di ateueh phon takheun. Ateueh ulée cit, tapi kon keunong ulée. Ha. Dan jinaklah binatang liar kepada mihrab lôn. Ubena binatang liar, binatang kleuet ka meusaho bak mihrab, bak teumpat dong Nabi seumayang. Ilahi wa sayyidi, wahai Po lôn dan Sayyid lôn, fama hadzihil wahsyah, maka apakah ini liar di antara lôn dan di antara droeneuh? Nyoe pakon hana lé, barokon lagée nyan keujadian, uroe nyoe pakon ka gadôh mandum. Peurtama, ié nyang ilée hana idong, angén nyang ipot hana ipiôh, cicém hana lé jak dong di ateueh ulée lôn. Dan meunan cit binatang liar hana lé jijak bak mihrab lôn. Maka neuwahyu lé Allah Taala, "Wahai Daud, dzaka ansut ta'ah." Bermula demikian itu jinak taat ata awai. Nyang pertama, teudong ié nyang teungoh ilée, didong angén nyang teungoh dipot, didong cicém di ateueh ulée, dijak binatang liar bak mihrab, nyan karena taat, meujinak segala sesuatu. Dan ini wahsyah maksiat. Jinoe ka gadôh ata-ata nyang na barokon gara-gara maksiat. Wahai Daud, Nabi Adam satu makhluk daripada banyak-banyak makhluk lôn. Lôn jadi akan Adam langsung dengan kekuasaan lôn, dan lôn tiup padanya Adam daripada roh lôn, dan lôn peusujud bagi Adam akan malaikat lôn, dan lôn peungui akan Adam pakaian keumuliaan lôn, dan lôn peukulah kama akan nya Adam dengan kulah kama keumuliaan lôn, dan mengadu ia kepada lôn akan sendirian. Maka lôn peukawen Adam dengan Hawa, amah lôn, dan ulôn peuteutap Adam dalam syurga lôn. Maka tatkala maksiat ia akan lôn, ulôn usir akan Adam daripada sisi lôn hal keadaan teulanjang lagi hina. Jadi geuceurita keu Nabi Adam lé Allah Taala, watée geutanyong, "Pakon lôn kon lagée awai?" Geujaweueb lé Allah, "Awai gata taat, maka lagée nyan keumuliaan. Jinoe ka maksiat, maka gadôh ata awai." Geubandenglah dengan Nabi Adam. Nabi Adam lôn jadikan langsung dengan kudrah lôn, lôn boh roh keudroe lôn, dan lôn peusujud malaikat, dan lôn pakék pakaian keumuliaan. Na ureuëng peugah lagée nyoe pakaian Nabi Adam. Dah beutôi yo. Lagée nyoe. Nambom lagée ukée mandum laju, hana kulét nyoe. Cuma bék neutanyong ka keukreueh, oh takueng-kueng aneuk jaroe hanjeuet, nyang ka urusan tanyoe. Meunyoe nyoe beurita lagée nyan, ka keuh lagée nyan, amantu billah laju geutanyoe. Jadi watée geupeulhon nyan, geutinggai lah bacut. Keupeue? Keu geutanyoe nak taingat Nabi Adam jameun pakaian lagée nyoe indah, teutapi gara-gara maksiat, gara-gara salah, geucabot pulang, tinggai keunang-keunangan keu geutanyoe. Geumeungadu, hana ngon geuh. Nyan lam seujarah, Nabi Adam geuduek di yup bak kayée lam syeuruga. Geukalon cicém sipasang. Nyan watée nyan meuheuet beulagée cicém beuna ngon. Meuteungeut teuk, itanyoe rupanya saban dia. Watée tapike gata nyan teungeut. Sidroe tu hana lom na jodoh, teungeut. Lam teungeut nyan geukeureujalah Jibril, geuoperasi, geucok tuleueng rusok sikrek, rot na, rot uneuen peue rot wie. Rawi. Geupeugah keu Siti Hawa. Upan jaga nyang geumeuheuet bunoe ka teuduek geuniréng, bayangkan kiban. Kan geuneuk wa aju, geuneuk teugom aju, kheun Allah Taala, "Ho," kheun. Bayeue jeulamé ilée. Keu jeulamé seulaweuet keu Nabi. 10 goe, sigoe tarék nafah. Han glah-glah. Maka tanyoe meukawen pih, na nyang meuutang jeulamé sampai ka na cucoe hana habéh glah. Hai, 10 goe seulaweuet sigoe nafah. Pajan meu la ilaha illallah bak tarekat Naqsabandi, lhée goe sigoe nafah rab han trok goe. Nyan, lheueh nyan meunan, oh, na lam seujarah nyan. Jadi, jeulamé meuseulaweuet keu Nabi. Nabi ngeulompat mantong di alam nur, Nabi tanyoe. Ka geupeukawen deungon Hawa, geujok teumpat dalam syurga. Gara-gara maksiat, geuusir dari sisi Allah, iryanan, hana pakaian, zalilan, dalam keadaan hina. Wahai Daud, isma' minni, jinoe deungoe haba lôn, wal haqqu aqul, nyang beutôi lôn peugah jinoe. Ata'tana fa ata'naka, wa sa'altana fa a'tainaka, wa asaitana fa amhalnaka, wa in udta ilaina ala ma kana minka qabilnaka. Ata'tana, ka gata taát akan kamoe uroe jih, fa ata'naka, kamoe taát keu gata. Wa sa'altana, gata mohon barokon beurangkapeue bak kamoe, kamoe bri akan gata. Wa asaitana, gata ka tapeubuet salah keupada kamoe, amhalnaka. Kamoe bri tempo, hana geucok tindakan laju, geutempohkan. Wa in udta ilaina, meunyoe gata keumbali lom keupada kamoe, ala ma kana minka, lagée awai uroe jih, qabilnaka, kamoe teurimong lom akan gata. Nyan dum kasih sayang Allah. Seharusnya watée asaitana ahlakna, hana, amhalna. Kamoe bri peuluang untuk keumbali keupada taát lom. Meunyoe keumbali, kamoe siap meuneurima. Ka habéh Nabi Daud. Sudah keulom.